Bia kä mal kä Nuer Online, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛn dee lat kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr kä mɛn ca lat ŋa̱r South Sudan kiɛ ni ti kɔn i̱ ŋa̱r kɛ kurɛ rɛy wi̱c kä South Sudan tin ci wä kä dee kɔ ŋa̱r kä Africa. Indeed, kɛ kui̱ kur kɛ mɛn dee ŋa̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ Africa ca kɛ kap cuɔ̱ŋ thi̱n kiɛ ca kɛ lo̱k thi̱n. Ban jɛ kut liŋ ŋu mi lo̱k kɛ. Kɛ mɛn ca lat ɣöö to kɛn ŋa̱r ti cop kɛ da̱ŋ dhieec rɛy wec kä South Sudan, gua̱thdan ci naw lo̱w na ŋa̱r thi̱n, rɛy wec ɛn ci naw thi̱n kä Africa wa ca kɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan kap kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ca lat ɣöö run kiɛn ŋuan kɛ. Tëëkɛ run ti ca lat ɣöö kɛ run kɔn dee na wä ŋa̱r kɛ kɛ, rɛy gua̱thdan ŋa̱n a thi̱n kɛ kurɛ, ca lat ɣöö ci South Sudanese ni tin kɔn ti la ŋa̱r ci run kiɛn cikɛ ŋuan. Dee raan dee thi̱k kä kual ŋa̱c jɛ di̱i̱n ɣöö ci run kiɛn cikɛ ŋuan kä ŋa̱c kɛ run in kɔn in ca gɔ̱a̱r piny wän. Run in ca gɔ̱a̱r piny wän ŋa̱c kɛ kɛ pany. La tëëkɛ machine mi ca rial kɛ kɛn kɛ nɛy ti mi ba ji̱ test kɛ jɛ kiɛ ba ji̱ scan kɛ jɛ ɣöö ti kɛ run dan dee. Ca nɛy ti cop kɛ dhieec kä kɛ ca ji̱ kɛ ɣöö run kiɛn bɛl kɛ run in kɔn in ca lat ɣöö dee ŋa̱r kurɛ, kɛ kui̱ Africa kɛɛliw. Rɛy wec kä Africa wa machine ca rial kä ko ba run ku bakä thɛm mi ci kac ba run ku bakä jek. Nɛ dhieec kä South Sudanese team kiɛ ni kɔn ŋa̱r la football players ca nɛ ti cop dhieec ca kä jek kɛ. Kä nɛ da̱ŋ dhieec tɔ kä nɛ din kɔn tin jak team kɔ tɔ ba jɛ disqualify kiɛ ba team ba jɛ woc. Ca cu lat ɣöö tɛmɛ cikɛ pak loc kɛn bi lɛ wä nhiam, kɛ ɣöö bikɛ ŋa̱r kɛ kurɛ, mɛni mi, ca nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin dɔ̱ŋ, dee ŋa̱r la, nɛy tin ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ŋa̱r rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kurɛ kä, ca kɛ jek. Ba run tin kɔn go̱o̱r kɛ ti tin nhɔkɛ, nɛy ti kɔ̱kiɛn kä Africa kɛɛliw. Ba kɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Mi nyuuth ɣöö dee raan dee run kɛ ti run kɛ derɛ kɛ lat kɛ thuɔ̱k gua̱thdan ɛn, mɛn wi̱i̱ ŋa̱r kɛ kurɛ. Kä ŋäc kɔn diaal ɣöö to kɛn ji̱ South Sudan diaal, bɛ jɛ lo̱ŋ ɣöö to bi raan bi run kɛ bɛ kɛ lat, la raan ram moc kɛ run to tɔt kiɛ run to ŋuan. Wa machine dan ɛn ŋa̱n mɛn nyuuth run nath, cɛ kac. A jɛn kui̱ci mɛ nan ɛn kua team kua jɛ disqualify kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn breaking news dan ca la do team, ca jɛ kap cuɔ̱ŋ kiɛ ca jɛ jiök ɣöö bia loc jɔk cia bi la ŋa̱r. Ɛ mɛni mi, cɛ tekɛ ruɔ̱n dɔ̱diɛn mɛ bikɛ ŋa̱r kɛ jɛ kɛ kui̱ Africa kɛɛliw. Ɛn nɛmɔ ɛ jɛn nan ca lat. Jɛn team kua jɛ disqualify kɛ kui̱ runi, kɛ run tin kɔn tin ŋa̱r nakä kɛ wa cakɛ rialikä. Machine nan in kua ŋuan la rialikä kɛ jɛn kua run kua la ŋa̱c kɛ jɛ, wa jathin. Nyuɔn mi bi South Sudanese ni bikɛ wä nhiam rɛy ŋa̱r kä pa̱nykiɛn, bi kɛn, duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee run in kɔn tin go̱o̱r kɛ dee kɛ ŋa̱r kɛ jɛ ba jɛ rialikä kɛn. Gɔaa jɛn lɛt yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱th mɔ ca kɛ disqualify ni kɛ kui̱ ni cop kɛ da̱ŋ dhieec kä rɔ̱diɛn ɛ jɛn dan in ca lat, bia tek mal.